con le mani dentro il sedere, ma non c'è nessuno degli altri, beh, scendete, iamma è bella, scendete, scendete, bravissimi, bravissimi che so scegli, con l'imposizione delle dita, user joined your channel, user joined your channel, e quindi non si, no, no, se fate, non, come, lascio, avendo il mio posto di ocorbo, non è un problema, e vabbè, ma che senso ha, ci siete voi, no, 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 vai, tranquillo, comunque dice chiaramente immoro, lo dice, io me ne ero mai accorto, io, sì, immoro, immoro, allora adesso dobbiamo aprire, un, dice così, giusto, immoro, dico altro, dico altro, tanto cake mart, grazie per la sub, grazie, io non ho il telefono per leggervi, però aspettate, è proprio un birbante, lo ho messo a caricare, proprio per essere parafrollico, in live, ma piuttosto, Marco, quando ti compri una scrivania? giovedì, è martedì sera, a Garda, grazie al bibbo, vado, vado a Rimini, e mi compro un asciugamano, no, scusate, perché ho visto l'asciugamano di, cosa c'entra Rimini, poi, no, era per dire un posto a caso, completamente, era per dire un posto a caso, a Rimini, ci sono i tragoni poi, Marco, mi sono dimenticato di farmi la foto con l'asciugamano, vabbè, anch'io, vabbè, fa niente, inizierò la live dopo, non importa, non importa, non importa, o la foto, devi farla tutta con l'asciugamano, la live, la faccio dopo, la foto con l'asciugamano, l'asciugamano che uso come green screen, volendo, fatta, adesso lo metti in green screen, che fai come cacca, dovevo andare a fare la, ma avevo l'asciugamano, la tengo intorno al collo, però, con una roba strana, e ci metto le tette della nigri, come al solito, ah, che bella la nigri, me la googlo, valla, ma sì, dai, darti la carica, la giusta carica, ti stai mettendo solo la tazza, adesso dicevamo a Rimini, è bella, ma non ci vivrei, ma non è la tigerella, ah, il moro, grazie a Corvis, grazie Corvis, grazie Corvis Bianchis, grazie Corvis, invitami pure, ma sì, ma anche a me, perché no, la partita adesso, ah, merda, falla tu Marco, dovete disattivare tutto, tranne la prima cosa, perché adesso tanto guardo in live, aspetta, eeeh, che è quella vocina nuova, come? che è quella vocina nuova? come? gioca online, era no? forse è tu, vocina, vocina, e dove la sistemo, partita classica? c'è la gioja, che ha fatto 3 ore e 14, per pensare agli artisti belli italiani, la verità classica, Brunori Sass, la verità, che è Brunori Sass? i Brunori Sass, sono bravi? Sass? non conosco, Sass? oh Brunori, non so se è un ruolo, ma tu Ramonza, non sei, che devo togliere? se vabbè, che è quello, di il, ma come fate ad avere, i pacchi, no, mi sa, era quello base, e cosa devo togliere, dimmi un po'? e lascia solo il ribattere, adesso togli tutto, comunque c'è la Shask a piacere, sono, sono rimbattere, perché Corvo, perché Corvo lavora, e c'è, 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 sicuro? togli tutto, ok, però c'è, c'è, non c'è, ma c'è, aspetta, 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 cosa sto sentendo? no, non sei di Rimini, Ramonza, aspetta, Moro, ti mando un segreto adesso, sei di Rimini come io sono di Urbino, vi invito, un attimino, ma andate un segreto, la foto della Nigri con le tette nude, gatto, bolla, scrolle, morelli, più o meno, dai, oh grazie, veritene un poco, veritene un poco, ho scrollato, ma non c'ha le tette nude, cacca, ahia, ahia, cacchio, è la fanculo, cazzo volete, viace, 8 mesi, grazie, sono 8 come le, ho accettato anche io, ho accettato, però tanto non mi sta facendo le cose, ah, vado tranquillo, ma che mi dai il cazzo di tempo, che cazzo vuoi tu, scusa, siamo però agli, sconnessione con l'host persa, ma ostia, non mi dire che c'ha problemi, e sennò deve fare gli azarpe forza, deve entrare su, vediamo che metto io, non ho problemi, vedi un poco, adesso rientro, vedi un poco, siamo diventati umbri, no, quello è marchigiano, comunque, no, sennò provo a fare io, che non so se, ah, volendo, Morelli, ce la fai? caricamento, ciao, amatino, here I am, amatino, ah già è vero che si, Vodafone c***o, ahahahah un uome piaci tu togli tutto tranne ribattere nelle impostazioni gioco con il mazzo base di uno no giochiamo con i conigli dai non ce li ho i conigli allora il primo è 5 e 5 la tengo no lascia solo ribattere togli tutto tranne ribattere togli tutte le spunte tranne quello io non ce li ho ribattere aspetta allora Quali gli ombri sbagliati delle Marche? Ah ok Quindi tolgo 7 più 0 Nessuna sfida Pesca strascico Come? What's game? Cut to Zyre Tremont Ciao carissimi termos più gatto Grazie mille Cut to Zyre per le resub Invita Invita Vai invita mi grazie mille Bella zio Aspetta adesso eh Attaccio attaccio Mamma mia Che pensi mille A me mi fa ancora caricamento però Connessione di vaffanculo E Moro Cosa mi fico Moro aspetta ti ho mandato un altro segreto intanto Si Moro riambia tutto per sicurezza No no Ma perché io uno non mi Non mi cazza Non lo so Moro o Liezer che volete volare Io adesso ho invitato Liezer E in caso se non mi entra No vediamo se Al posto minchia Io sono entrato si io sono entrato subito Però aspetta Fai comunque Di nuovo Un tentativo Quando Dimmi tu quando invitarti Intanto invita Ciao Ale Cosa vuol dire Corna per amare le parole di suono Perché è stupido lui Voleva dire di non urlare Con i suoi modi Ah Ma siccome escemo Non l'ho visto ancora Morelli Ma dimmi c'è la nigri con le tette nude No Allora perché lo dovrei aprire Tu fidati di me perché io sono tuo amico Che palle Ti rinvitato Moro Sei entrato Eeeh Niente dai Liezer Liezer Aspetta Aspetta colpo di scena Rinvitami adesso Ma la mossa quella Olè Ti ammazza Aspetta colpo di scena Doppia sverla svinz Grazie svinz Grazie svinz Grazie per la risulta Grazie Senti dai Venta in mese Ah ok Gioca tu Vaffanculo Guarda un poco te Quindi niente Non si entra Moro Invita mi va là Tanto Uplay è sempre il più simpatico Con me Quindi per fortuna che c'è anche Corvo Perché se n'eravamo fottuto Potrei provare a creare Moro Ciao Ashki No ma dovrei però riavviare Il modem Marco Stai riavviando Ma si davvero C'è S16 Dimmi di due secondi Non dovrei fare alcun minuto No dai Eh C'è la S16 Allora Allora Fatemi vedere un attimo Ma le carte base su queste giusto Da quant'è che non le vedevo? Non le usiamo mai Ma dai, ma che schifo Dobbiamo usare le carte base No, va bene, cambia poi Scusami, ma mi dà un fastidio agli occhi Ah, quindi gli hai dato più due Eh sì, c'abbiamo le carte di merda C'abbiamo per forza Sto facendo corvo Bravissimo, e io? Quindi non ci sono le carte speciali Tutte Magic Zero Come dopo le metto? Lezzar? Perché c'è un fischietto di fianco alla faccia? C'è un arbitro, ma perché non c'ho niente? C'è un arbitro, non lo so Vedrete, vedrete stasera Ma che ne hai già mistato un change però Mi stai diludendo Eh, lo so, allora ti prendi un bel più due Ma dai Ma fanno schifo le carte di uno base No, è che non c'ho la faccia Le occhi per Andiamo a vederlo Chi è? Chi è? Un gatto petulante Un gatto petulante Grazie Non sono io, non sono io Corvo, che ti devo dire? È andata così È andata così È andata così Che bella sensazione Ah Lezzar c'è il rosso Ma allora P4 E niente, non voglio sfidare Ma anche il coniglio pirata Dopo magari la ricreo io Che sono mazzii Ma ce l'ho anch'io Forse la del coniglio pirata Però finire una partita Perché non capito perché ce l'avete tutta Lei già raffetto Io non ce l'ho Al coniglio era da comprare Se era da comprare non ce l'ho Sto poveraccio Ghirlandaro Ghirlandaro Grazie mille No, Ghirlandaro perché non ce l'ha Oh girl Ghirlandaro Chei No, non è vero Stai per essere bannato Grazie mille comunque Grazie minzica L'User ha entrato il tuo canale Ah, sono tornato Grazie Dunge Radieto Tradition 694 Cazzo mille Cazzo mille Cazzo mi sono perso Amici La noia Hai visto il mio segreto? No Intanto Io e dopo uno E dopo il sete ce l'otto chiaramente Gliezzar ti sfido? Il segreto Anche perché non posso fare molto altro Sì Te l'ho detto che siamo amici grandi Ti spiace Sei pazzo E non potevo fare niente altro E dopo l'otto c'era il 9 Uno Bruno E niente Un gatto petulante Benvenuto nel canale Ma old Ma old Ma a me Ah perché mi partono tutta adesso Porca troia Ma che casino Cazzo E quante Vabbè io le ringrazio Anche a Ghirlandaro E Radieti Ho messo Soldier Solid Sì Ma porca troia Other side Che twist C'ho il 7 Sono material E' vero che sono material Le carte normali È un gatto petulante Che dona 3 euro Ma come Bruno Sono il secondo account di gatto Esisto solo per dirvi che sei dei culi Grazie gatto Sei simpatico gatto E io lo bannerei perché questa qui è diffamazione Posso denunciarlo Si sta spacciando per me Erubazione di identità Erubazione Adesso lo banni Come banno una donazione scusa E lo puoi bannare che non ti può più domare Si è insultato quindi Anche la domanda No no gatto ma non hai capito Io i soldi li voglio Aspetta No no ma l'ho capito Però lui lo banni No no ma io voglio anche lui No no ho capito Però tu lo banni Aspetta usciamo usciamo Abbandevi ne Come usciamo? Come usciamo? Eri fa liezza con le carte base Cambiamo l'aria creo Ma che palle Ma tu ti lamenti Se non cambia Cambia Ti lamenta Che no Eh ma mi lamento C'è che abbiamo fatto una partita E tra un poco Sono le mezza Ma non è vero Ho detto Ho detto fra un minuto Ho detto tra un po' Tra un po' è domani Esatto Tra un po' è Natale Tra un po' è 2018 Tra un po' è 2018 Esatto Esatto Basta Dipende dal punto di vista Curvo In my bed Mark Aspetta che devo stare zitto Adesso Ho invitato ai notti Perché è scalato Il problema è quello Grazie Joker Sei mesi Buon fornello Guarda te Guarda Guarda te Guarda te Cacatevi addosso Un po' è un po' meno Un po' è un po' meno secchi Un po' è Death Stranding Dentro dei rumori incredibili Questa era Ah sagace Era molto sagace Oh guarda che bello Adesso si che mi sento a casa C'è delle carte di merda In mano E lavati le mani dopo Eh vabbè Non le tocco Sono virtuali Preghi preghi Lezzard Ma Lezzard c'è ancora il fischietto Io voglio capire La loro Ma non capisco Perché prima ho sbloccato una cosa No Sarà qualcosa che hai comprato Ma hai fischiato una bella fanciulla Ma sei una vergogna Marco Per te e per l'umanità Ma vaffanculo Ma dai È colpa di Marco È colpa di Marco È utile che La prima è col fischietto E gliene do un po' Va bene Ha fatto così Marco sei veramente un pezzo di merda però Che vuoi Eh vabbè Non ho giocato Allora Eh Ah Beh E allora Mi hai già fatto Battere il record Vedo già pescare Non ti preoccupare Che adesso a gatto Lo sistemo io Ma te sei un bastardo Ma appunto Io sono l'arbitro Fatemi Espulgilo Che culo Due pugni E niente Eh oh Hai voluto far tu eh Ho voluto tirare due pugni Così a A Marco Ma gioca Che Che Non so parlare Tutto lo zero C'è un male alla schiena Zero Napoleone O il pirata Come te si voglia Il pirata Eri tu che hai tirato Il pirata Sì perché Non l'avevo visto Che era Napoleone La prima volta Ah vedi Puglione Ah Beh Stavo valutando Perché È questa qui Ah Bravo Ma io Ciao Daisy Bravo Bel change anche Degli Ezzord Ciao Daisy Mi ferma Mi ferma Ma giustamente Ti vedo un po' affaticato Sì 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 Eh grazie Grazie Vabbè anche gli Ezzord Dovrebbe stare un attimino Trassante con Sì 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 è vero Però secondo me Marco è ancora faticato Quindi Un pelo sì Grazie Ma sono d'accordo Guarda Infatti Anche Gatto lo vedo Vero Però gli Ezzord Ti vedo lanciato Quindi gioca tu dai Va bene Ehm no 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 va bene Ha deciso Eh no perché Anche se c'è la linea Sotto Che sottolinea Le 6 e il 9 Io li sbaglio uguali Ah sì Sì Un bel change Questo cambio è così Ah Cos'è Che cos'è Ah Vabbè Eh ma ho vinto Eh Ma dai col 3 Vittoria di Corvo al bagno Bravissimo In una partita Che durata 12 secondi Eh sì È già domani E Corvo in diretta mondiale No La prima live Ho già vinto Sì Una live ho fatto E ne ho vinte due Ah hai vinto Ciao a chi arriva Ciao a tutti amici belli E anche quegli altri un po' meno belli Ma comunque belli Ciao Bella Akira Ti sei ripreso In corner guarda In corner Vieni Vabbè Fastidioso Ah ok no Pensavo mi Giro di prima Tranquillo Io ci penso sempre A te Grazie Gentilissimo Non mi credo che ci rimane offeso Eh sì esatto L'ho visto L'ho visto un attivino E allora Ma è bello che non gioco così Cioè Posso neanche svuotarmi L'ho visto un attivino là E ho detto Cazzo Non mi credo che poi ci rimane offeso E io guarda Invece ti do una mano Pensa quanto sono gentile Ma grazie Tocca pescare però Che cos'è Che mi apre il culo Vabbè la gioco Nel dubbio Ma dai Ma lei Non fare le robe Che deficiente Ma sì Un filo per tutti Ma guardate Ma guardate Ma guardate Ma guardate Io che falle Tronzo E che colore mi scegli Il blu Il blu Ci sto Dai Guarda Corvo A buon rendere comunque Farei Ma dai Non lo so Sai un bel rosso Rosso come il vinello Eh Io guarda Giusto perché Così Ostia Lo fece Lo fece Lo fece Lo fece Eh sì E beh Che è successo adesso Tu è posto Marco Ci sono Che è successo Sei sparito Eh no Che è successo Perché non capivo Se anche lui Doveva prendere Deccati o cose Ma io voglio capire Il fischietto Qualcuno Cerchi sull'internet Cos'è sto fischietto Allora io voglio cambiare Mi date fastidio Questo era Voglio un bel giallo Cos'è successo Sei caduta Sei caduta Sei caduta Giuse al sesso Vale E adesso Facciamo sesso 5 mesi Grazie mille Vale Ma non l'hai prese Corvo Oh Ma tu E' sta mafia Ma lo so perché Più due Non ha preso le carte Oh Grazie Scalfaro Grazie Scalfaro Grazie a tutti Ma stiamo scherzando Non gli ha dato il più due Cos'è sta mafia Grazie gatto Ma scusa Dimmi che non sono il tuo migliore amico di sempre No Mafia tantissimo Come no Ma stiamo scherzando Eh no mi spiace Ma non te ne mando più Ma si accelera quindi Change È buggatissimo sto gioco Ma dai non gliela date Non gliela dà Non gliela dà Potevo anche change Avresti potuto Avresti dovuto Change io invece Dai E invece un l'uno Bravissimo Continuiamo su questa striscia Allora Ma bravi Non so però le risposte Ubisoft Ma va fanculo Porca vacca Porca tua Old but gold Ma old Ma che cazzo di gold Come uno Credo che Bruno Ma bastardo Ma perché a me Ma no no si stesse rotto eh Ha dato più 4 a gatto Poi ha pescato corvo No no era giusto Era giusto È lo specchio È rimbalzo Non è specchio Dovrebbe avere due in più eh Si è messo a verbale Eh ma qui vince lui Ma tanto ho vinto io Quindi che cazzo te ne frega Ciuppa Ciuppa Mamma mia Veramente colorado 2008-2009 Quello lì eh Anche meno Cos'è che volevi riportare in auge Si è rotto tutto È cazzarola Eh allora Cazzarola mica lo potevo dire In quella situazione lì Cazzarola Ma io Blur Non lo saluto Neanche per niente Guarda Io lo saluto Che ti fa sempre moro Blur Io non lo voglio più Blur Che ti fa sempre moro Vado da Budi Cosa vuol dire Ti fa sempre moro Ah ti fa Ti fa sempre Non vuol dire che è Tiff Vuol dire che è Tiff Ah Quella di Final Fantasy Non capisco Sì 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 Dai buono Corvo Ce l'ho ancora su per le carte di prima Ti moro in questo momento È l'anziano che guarda la partita di carte Poi mi metto la schiena Secondo me dovevi buttare quelle carte lì Comunque questa non va bene Che fa chi E via così Secondo me questa cosa che mi è passata Corvo Adesso guardo Allora cambio Faccio un bel change E metto il jump Che bocce Che bocce Cos'è sta mafia Eh ma già allora non mi va bene Io voglio horror Si cazzarola Russia Ma che palle Sono d'accordo cazzarola Posso andare avanti tutta la sera moro Tanto non sto facendo niente Sto vincendo a mani basse Senza neanche stare attento Cazzarola fammi vedere Cazzarola Cazzarola Quanto discorso Tutta una che non è capace di Toccare No no Blur basta Come le dita brutte Non ho niente non ho Aaaaaah Ma così? Io il very fade lo darei solo a chi Beve cose buone cazzarola Sto distraendo con il cazzarola di moro Quello che ho 16 carte Infatti io Blur non ce l'ho Cazzarola E posso giocare solo questa Change Ma che panno Io sto giallo però non lo digerisco Se possiamo smetterla di usarlo Cazzarola Hai rotto i coglioni Tu sai Eh quello però ha fatto per uno Confira in te Corvo Ah dandogli due carte Eh no Eh no Eh no ma gli fermi il turno così Eh ma pensavo che ribattessi Mi ha dato bene guarda Eh no doveva mettere il più 4 Doveva mettere Ah guarda io change così Napoleone Le palle Non tutto Buona parte Rischio Ora soffezo da live Finendo le frasi con cazzarola Dono di sia un ragatto Cazzarola Ma come dove dice un ragatto Perché te lo metto non di A parte che sono 100 Adesso change E poi Trevor è lì Che spara minchiato da due giorni Ed ha rischiato il ban più volte Ah Cazzarola Allora sei a rischio eh Appa chi Bene Grazie No tu pesca il corpo Che non sa cos'è No pesco io No pesco io che non c'ho carte Che palle Mi fai neanche giocare Eh no Stacce Leazar Stacce Bruno E io pesco Che voglio che ti dica E su Star Wars è arrivato Cazzarola sei bravo Bravo Mark Così mi piace Ma dai che palle E io continuo a pescare E niente Stavolta neanche la butto giù Però la senti Non ce la sto facendo a vincere comunque Niente oh Mi odiano Uno E però vai da pescarle Beh sei un cagamerda Ma sto premendo uno eh Credo che abbia il giallo Ha un sette giallo E perché Un sette giallo Mo Vabbè non ne faccio io Corvo Che peccato Non riesco a vincere Eh però adesso è anche Corvo Non riesco a vincere Ho capito Leazar Questo ciò Che vuoi da me Eh uno No Pender Non potevo mentire Perché lo faccio sempre Non ci credono più ormai Dovevo far finta Ho vinto Eh Se facevo la finta Mi ci credevano Che mento sempre Ogni tanto Non devo farlo Se no non mi credono più Ma ho fatto un achievement 1200 XP Ma io voglio capire Ma io voglio capire il pischietto Ah mi ha dato medaglia sbloccata Chiacchierone Ma cosa Adesso quindi avrò anch'io Un coso Eh no Sono solo io Non so No no guarda No ma allora Non c'è un cazzo Beh Ho dato il chiacchierone Ho dato il chiacchierone Ah che culo Inizio subito col piove Eh vedi Fortunello quello lì Corvo guarda io ti voglio bene Rifai Grazie Perché sei Non sei Corvo Però facciamo Facciamo riposare Ma dai Io invece do Un bel più due a Mark Sai che ne avevo proprio bisogno Eh lo so Ora la mia mente È molto più fresca Lo sapevo Io voglio leggere un attimo Come si leggono le descrizioni L'aria condizionata E le descrizioni Purtroppo le puoi leggere Solamente dopo Che hai una carta in mano Sì sì Ma io ho una carta in mano Potevo vincere per 18 turni Niente Ma non ho capito Come cazzo funziona Mi sa che la devi buttare giù Eh Niente Facciamo un change in gioco Bravo Corvo Così devi fare Vai anche tu da quella religione lì No Non volevo questa Change Ora questa che ti ho mandato è speciale Eh io però Cazzarola gatto Cazzuola Niente Le accettate Sì sì Quasi di buon bravo Anche Marco accetta adesso Fastidioso gatto guarda Hai voluto starmi di fianco Io voglio sapere l'ordine di riempio di carta È quella base Sì è una di quelle base Sì è una di quelle basi Di Uplay Moro mi sono roti con lui Non te ne vanno più Rispondo perché sono felice Cazzarola Porca troia Dopo dovevo farla lei con te cazzo Cazzarola È vero Cazzarola Cazzarola È vero Però ti posso anche mutare sai Cazzo Sai come ti pare Sì è un 4 da buttare invece Stai buono Eh beh due carte Rischioso Cornel ti banno da qui eh Ok Grazie Marco Non puoi bannarlo eh Ne sbatto Guarda che posso togliere i poteri Che strunza Molto gentile Molto gentile Marco E vabbè dai l'infamata Però paziente Da Che culo Che fai più schifo di Corvo Ma cosa Come È staventurato È scemo È appunto No è meglio che entra Moro Io questa sera sono sfortunato Arrivo sempre lì lì Però niente Stavi dormendo per caso Cazzarola Porca troia Ah vinci per 5 volte il primo range Ciao Lorenzo Ho vinto Una medaglia Una medaglia d'orzo Pirin Ah inizio me Vieni Più due Va bene Voglio domandarlo Eh Marco Marco Mi dispiace ma Questa c'ho Change Bravissimo Fammi vedere Quasi col sintetizzatore vocale La tua vita sta diventando Un momento Un momento Più inutile Ho del 100 cazzarola Dai guardiamoci un film Su Nestlix Stasera Va bene Cosa ci guardiamo Gatto Qualcosa di bello Ah ok Beh meno male Guarda No no Per davvero Non è una cazzata Di bello Per davvero Bene Lo scelgo io Allora No Moro tu non scegli Vero Marco? Io ho scelto sempre Film belli Stronfi Usate O Troia se non è vero Cosa che film brutto Ho scelto Non mi ricordo Però Perché non mi ho scelto i brutti Hai scelto troppo Uffa Marco Capito perché gli altri Sono tutti disgraziati Pisciati addosso Ma dai Anche tu Avete poche card Ho capito Non ho tre Non ho mica Lorenzo Allora Oh Lorenzo Grazie minchia Molto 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 Facciamo così Credo che sia al parto Più che sarà Non ha senso Quello che hai scritto Lorenzo Faccio notare che sta vincendo Corvo per quel fatto Voglio Invece Invece Tronzo Mark I desi Mangiati da merda In America Ma no Credevo che il giro fosse verso Corvo Ho sbagliato Porca vacca Volevi il giro verso Corvo E non possiamo fare Ormai è troppo tardi Eh se sei stupido Però è colpa tua Eh Che devo fare ormai Vabbè grazie per aver cambiato colore Comunque Perché mi ha fatto il trucchetto E avete pure scelto quello giusto Io credevo fosse dalla parte di Corvo Sei proprio un deficiente Guarda Teo Ma chi è che ha il telefono che suona Scusate Corvo sempre Ma perché non ottieni vibrazione Hai ragione Eh Sì E io Quindi stasera ci guardiamo The Condemned Con Steve Austin The Condemned Moro È un gioco molto molto fico Gioco? Gello Sì Beh c'è il selfie in che è il gioco in realtà Eh Stavo parlando No ma non è Sì ma non è il gioco Parapaparapa Esatto Parapapapapa Paraparapara Vabbè Beh ne aggiungo due a Marco Ma perché siete fastidiosi Però mi sa che non c'è su PC sai Non so se te lo sei mai giocato Shadow PlayStation 3 Xbox 360 Mamma mia Ma no corno è perché tu non lo senti Eh merita Merita come gioco È l'era Non c'è il 2 Non c'è il 2 Come no No Sì No Controlla Adesso controllo Guarda un po' E nel secondo faccio Change anche Ecco qui Non avrei dovuto Posso ritirare Non c'è il 2 Ma hai sprecato tanto E invece c'è gatto Bloodshot Ma Bloodshot non è il 2 Bussano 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 Unloft Grazie Unloft Grazie per la scuola Scusa Linkamelo Non mi pare proprio C'è su Google C'è Condemned 2 Bloodshot Eh Ormai è chiuso Non te lo linko Ma è Shadow of the Damned Che cazzo c'entra Condemned Scusami Si chiama Condemned 2 Bloodshot Ma io sto parlando di Shadow of the Damned Ma ti ho detto Condemned Ho sbagliato allora Ero su uno strong Ero su un coglione Condemned si che c'è il 2 Eh Lo sbagliai Eh si Gamerps Eh ma scusa Condemned è uscito su PC allora Che cazzo dici? In chat leggo solo le donne Eh si E non se ne ho giocato per console E cosa c'entra? Eh che ne ho Creepy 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 Vediamo cosa ha da dirci Già da Che zamo Purtroppo l'amico con cui ho fatto la scommessa Mi ha smollato solo 20 euro Perché è una persona perfida Che non rispetto ai fatti Ma come promesso Smezzo con voi La mia vincita Ma giuro che donero al più presto Fino a saldare il mio debito Romatto Fino al mio debito Amici Era il mio debito Gatto c'era la donazione Hai parlato soprattutto alla donazione Ma sentivo una voce e non capivo Voi potevate dire la donazione Almeno la sentivi anche tu No sentivo di sottofondo uno che parlava No la sentivi Ma non è vero L'hai capita Comunque l'aveva promesso Grazie mille comunque Gianna Grazie Gianna Scusate Niente stasera non devo vincere Non era voluto chiaramente Non sentivo una voce Ma invece l'hai fatto apposta L'ho fatto apposta L'ho fatto apposta Cambio colore? E cambia colore che ne so io Con Mikamagamago Guardi Guarda che culo No non è possibile dai E' veramente Nicki Minaj stasera Corvo E' una roba incredibile Grazie mille GG per la resubba Grazie E poi c'è Desi 3 mesi E ormai c'è presa a me Con un euro e cinquanta Ti fissò male signor Corvo Così ti distrai Stai male e vince Marco E niente Grazie Desi per il subore Desi sei una fallita ormai E Gigi ha detto Mi devo convertire Io al change L'ho appena fatto e ha vinto Corvo Quindi E' qualcosa che non fa Ma lì non dovevi changeare Si sapeva Ma si si sapeva Basta guardarlo negli occhi Esatto Assurato il personaggio Ah Aia Dizzer No niente Scherzone Dizzer no niente Vedi però è stato gentile Grazie Allora io stopperei subito Quel deficiente lì Tanto Ancora te ne devo dare di carte da prima Ancora che Uff Ancora Prima della fin della serata Tanto cucati il 4 E io change Hai fatto proprio male a changeare sai Io ho fatto bene No Hai fatto un errore Guarda adesso ti riposi un attimo Va bene Va bene Io intanto ripesco nel dubbio perché Ah Come dire Capi qua E beh E lì non gliela puoi contestare Liesa perché quello è quello rimane Guarda lo farei solo per vedere le carte e segnarmele tutte Ma guarda Marco tu stai fermo Ma io figurati so qua apposta Io leggo i miei bei fan in chat Che me ne frega me del gioco Ma chi ti cacca Sto perdendo in tutti i giochi Quindi chi se ne frega ormai Guarda Sono diventato inutile per giocare Ma ci sono un po' di pari e dispari lui L'ultimo Si si Io l'ho detto di far giocare a me È rotto Zippy Towers La cosa di Mark Che fa schifo Zippy Towers Ne fate giocare i giochi di merda I giochi che voglio giocare ma Ieri sera una volta ho vinto Change Ho vinto una partita Non una partita Un round Un round A culo comunque Voglio ricordare Per me è tanto Stai vincendo un round anche qui Mark Cacchio Avrà messo quello giusto? Beh il verde non è mai uscito Quindi Ah E ripeto il giallo Quello voglio Del rosso Un pappagallo Piero Umidardo Due euro Che dice anche se mi avete bannato E ci sarà stato un motivo Ci sarà stato Te sei proprio uno stronzo Eh non si Non è corvo Saranno stati due i morti Ah va bene Avranno avuto le loro ragioni Non banniamo mai a caso Sempre se si parla di ban Porca troia Ricordiamolo Ma non credo che siete stati permabannati Esatto Credo abbiano mai permabannato Eh appunto Beh Se sei stato permabannato C'è un motivo È vero È vero Se sei stato permabannato meriti la morte Ho l'amore della chat io infatti Ho la morte della chat Ma non hai finito di cambiare colore? Ma non Lascia mi stare Bruno Ecco Adesso ha vinto Liezzar Marco Sarai felice E io voglio che vi fai Liezzar Però ho mai un video con Santone O con Gabbo per Rosario Ho sbagliato Non volevo tirar quello Sì qui è un imbecillo Metti giallo Metti Grazie Ma perché ascolti quello lì poi? Perché io c'ho il giallo Vabbè Dai mi sono incacchiando Ah ok allora ci sei bannato quelle Sì Ma scusa hai messo il giallo e non ce l'hai neanche? Che cazzo vuoi Liezzar? Non ho capito se non sei capace a giocare Sì tu ma E io non ce l'avevo infatti ho ascoltato lui E perché hai messo il giallo? E che ne so tanto ormai avevo sbagliato Ho detto metto quello che capita Vabbè Male per male ormai Tanto c'ho quattro carte e non vincerò mai Male per male Che c'ho ultimamente ho Una vita proprio di schifo Amma mia Sembra un po' eccessivo Mark Eh no la chat che mi vuole bene Ho fatto crescita di livello No King perché io posso fare il cazzo che mi pare Mi sta balontolando lo stomaco fortissimo Devo mangiare sento l'odore della pizza Sento Che sei un gatto Eh sì Guarda Si può al primo turno non avere una carta giusta? Guarda ti faccio un favore Marco Che anche in uno che era il mio gioco E faccio in modo che il tuo turno arrivi prima Grazie Ti mi salto sempre io eh E' vecchiano E beh qui ti gioco uno o l'altro Non è che posso fare Guarda che ultimamente per change Ultimamente vergognoso Gioca Marco dai Gioca per il turno che ti sei perso prima Grazie amico mio Allora allora Ciao Jules tra l'altro Tocca gli Hazard Dai dammi il più qua E' vero Walt Amatemi per quello che sono Per un fallito Cosa vi devo dire Dispiacere Questo è il discorso che dobbiamo fare Culo Figliati quello Ma Guarda 8 carte al gatto Guarda io ti sfido Ma niente non mi interessa Sfidami pure To Ma in figa Quella incredibile Un po' troppo Twist Ma neanche un più qualcosa eh No Cioè fossimo Come dire Nella vita vera Avevo bisogno di un leggio Per tenere le carte adesso Probabilmente Sì Ah Che twist Vedrai che la vinco comunque Un'altra e due Scusami Eh dai E mi guardo le mail Amici non riesco neanche nei giochi in cui ero bravo una volta Non vinco più E' così E' così la mia vita Questa è la vita di Beh oltre io Abbiamo giocato C'è sempre A qualcosa Marco E' vero già da un pochino sono positivo nella vita No tanto sono positivo nella vita Questa è una bugia guarda Molto positivo gatto L'altra volta ho visto un piccione sulla strada che stava per Era stato ferito no Un'ala E io l'ho messo sotto E l'ho ucciso L'ho squartato con un coltello Perché stava soffrendo E io voglio che la gente sia felice Non è vero Comunque una storia finta Prima che arrivano gli allimanisti Divano Pum Poi uccide E infatti non l'ho mai fatto Perché non ho mai Non è mai successo Ringraziando il Dio che me l'hai detto Perché io ero già lì a pensare Gli stavo già denunciando Alla corte dell'arte marziale E dopo lo zero c'è il nove E' chiaro come le tette delle donne E' proprio Gatto io ho bisogno che tu suoti quella mano Mi da fastidio E nove meno tre fa sei Bravo gatto Eh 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 Tanto non è che posso fare molto E questa volta ho la pia tender culo Perché va bene tutto Però insomma una certa voglio che vince Non è che potessi fare chissà che cosa io eh A mia difesa Oh dai Che un pochino gira qua Aggiornamenti medaglia Ho preso un po' di punti Non so per cosa Eh Ho sbloccato Medaglia sblocc... Ah è la medaglia Ho sbloccato un cuore io Adesso Ho sbloccato quindi Ma è sempre il pischietto c'hai Eh no Ho usato il change Silver Silver ho usato il change e ho vinto Ah ecco Aspetta Il gioco del bitti Comunque è la medaglia arbitro Change Che cosa vuol dire? Ma anch'io ne ho fatte tre di medaglie Testimono alla chat Però non me l'ha dato a me No ma proprio alla fine Sì sì no anche a me Mi ha dato due medaglie d'oro Alla fine delle partite Ma non me le ha messe di fianco al nome Si vede che il fischietto è qualcosa di particolare Beh allora dovete mangiarvi uno stronzo Forse di andare nelle opzioni Boh Moro Eh? Ti propongo un film Dai Il titolo è Un'ottima annata Di chi? Di chi? Di chi? Una commedia rosa di Russell Crowe Ma poi non parlare con Moro Con Isabella Candeliere Cosa? Che Isabella Candeliere? Si chiama così che cazzo voi Isabella Candeliere Quella francese lì Che in tutti i film Che ce la faccia anche un po' da pazza Isabella Evidentemente è David Fener Che si pensa a una francese Ma infatti anch'io Candeliere Bruni No mi ha trovato un Candeliere per davvero così Come si chiama Candeliere Eh Candeli... Candeliere Cioè che... No non ha nessuna ruttata Senza lei di Candeliere Nessuna ruttata Non so cosa avete sentito No Madonna un rutto in live è raro eh Non esiste Non esiste Isabella Isabelle Scusa Isabelle Candeliere Mamma mia... Ah ho capito chi è Non è vero E due di fila amici carissimi Si torna a vincere finalmente Aspetta cambiamo o... E certo Cambi perchè sta a cambiare lo solde Ma perchè non era quella che intendevo io Moro Ero a fanculo Come uscite? E cambiamo... Ok E come si esce da qui? Pottana la miseria Ah medaglie vedi qua? Che ci sono le medaglie Aspetta Aspetta Wait Dov'è? Dov'è Liesa? Con le medaglie le devi scegliere Medaglie le metterle tra i preferiti Va bene E infatti Però dove si scelgono? Eh E le classiche C'è classiche Ti dà la lista C'è recluta, arbitro, chiacchierone Ah ma hai vinto Marco Cazzarola Due volte di fila Cazzarola Playmaker no playmaker perchè il basket Mica perchè qualcosa Era meglio un cotillardo Ah no non posso Devi averla sbloccata Devo averla sbloccata al 100% C'ho arbitro Io non c'ho niente al 100% Metto il cuoricino No arbitro ce l'ho Posta come predefinito Ho recluta Io ho messo il cuore Me ne mancano due Ok la creo Ecco recluta dai che tanto ti se ne frega Moro sei pronto Al twist Dai Questa è una commedia rosa Con Russell Crowe Quella tipa lì con la faccia da pazza Sai da che Ma no ma il twist è il regista Siete pronti? Prego E Ridley Scott Ma come? Ma come scuse Come senza Quindi c'è dentro anche un alien Parlo Parlo piano Parlo piano Si mi viene da ridere Magari dentro c'è del razzismo e del sessismo Quindi pure Perchè Ridley Scott Zitti zitti aspetta Ridley Scott è razzista e sessista Ma cosa vuole Daisy? Cosa vuole? Cosa dice? E' venuta qui per imbarazzarmi in live? Che dice Daisy? Non ho capito Cos'è il lampredotto? Ma vedi che... Ma vedi che è il lampredotto Mark is back Bitches E' da un po' che non si usava questo... Bigolino qui di mazzo Ah bene Ma sono di fianco a corpo stronzo Ma si Come hai fatto a cambiare medaglia Aliezer? E devi andare nel menu al nif E' via Stomaco di bovino L'ampredotto Ma devo già pescare Ma mangiatelo te scusami Sembra buono me lo mangio Ma è nel culo E poi finirà lì perchè ingrascia Grazie amici che siete belli mamma mia E scusatemi i fiorinzuoli eh Non sapevo cos'è il lampredotto Era Morenix Era Morenix no? E' appena arrivato Ho visto No vabbè vieni quando vuoi Morenix Boh Eh ma lui lavora Si la so Ma che lavora? Ma guarda guarda Ma come parla? Ma come parla? Ma che lover Non ho capito posso giocare anch'io Una volta Alfblot nerd Grazie mille Grazie mille Grazie mille Mi vendico sulla società Va bene Grazie mille Prego Non te Signor Alfblot Ma dai Gatto finalmente non dobbiamo pizzicarci il culetto eh Siamo un po' distante Arriverà Anch'io ho messo senza cuore Ma dai Io le tolgo Dai dopo la camera Solo perchè era bella l'immagine Mica perchè sono da fuori E invece ho solo il fix Non dirà la benetà sto male con niente Io sono sano come un pescio Ma quindi fatta Un'ottima annata con Russell Crowe Ciao Abigail Eeeh ma non avevi detto un film bello Ma guarda che è bello Ma allora Olete Ascolta c'ho a questi c'ho Non Change Ma non erano più quattro Adesso è uno stronzo Ho sbagliato a guardarle Ah Ho visto un buon male Eh Desi che abbiamo la stessa età quindi Che piccoli Parli Corvo Eh si Oggi non vinta una già Eh si L'ho vinta già una Una sola però l'ho vinta Grazie Prego Non c'entra su burra Alessandro scusa Ho capito un attimo un'ottima annata Eh Ma alla fine Vediamoci i film decenti per favore Ma è bello Non è brutto È bello Poi mi dici la trama Non la voglio la commedia rosa Ma almeno Che è di Ridley Scott Non la voglio la commedia rosa Eh si È di Ridley Scott e mi fa ridere Quindi è bello perché Ridley Scott fa film bello Voglio vedere un film leggero Non c'ho voglia Eeeh E non è un film leggero Marco non lo guarda Marco è una commedia rosa Porca troia Ma non la voglio vedere la commedia rosa No la voglio vedere la commedia rosa Eh è un film leggero Leggero voglio una cosa collega rosa Eeeh gatto Fai signora lui allora No che non lo faccio scegliere Ma non ho neanche niente da proporti Quindi va bene così Nel senso Ah Cazzo io devo Dabbare Devi dabbare? Dittemi quando è il mio No Franci Adesso Adesso Porco il chizzo Eeeh Eeeh E va bene niente Ah grazie Eeeh E' simpatico Kingofiori No Kungfiori l'abbiamo già visto Eeeh Rinuncio Eeeh No La dieta Bah Datto Stai facendo la dieta Datto Arriva E io ho perso quei 3-4 chili Però niente Non li perdo più E poi magari con il tuo peso No Hai perso i liquidi Adesso dovresti Andare in palestra Valle Ma dai L'ho t'abatto un attimo Mi sono trovato più 60 carte E' possibile che questo sia il mio peso Solo che dovrebbe essere Muscolare anzi che il panza No vabbè Lietta io non ti credo Non è possibile Devo indicare Però a me corvo le donne E' alto Che gli piacciono quelli con la panza Quindi me la tengo adesso Ah va bene dai Sono belli quelli con la panza Solo perché ce l'ho anch'io Mica perché A me va bene che ho trovato la donna A cui non piace quello con la panza Se ne ero rovinato Eh si Ci sono dei documentari della PBS Ma non sono belli come un'ottima annata No secondo me un'ottima annata Può dare grandi soddisfazioni E cazzo guardiamolo Cazzo aspetta che Mora che scrolla tra le carte mi c'eva mezz'ora Io ce ne ho un bel po' Eh vabbè Ma io ti faccio giocare cazzo E io faccio giocare te Grazie Però non ho più carte quindi niente Ah guarda questo ho trovato Lietta Un 4 eh Trovato Trovato questo ho trovato E' fatto bene perché ho le carte rosse E poi chiedete perché io non sto vincendo nessuna partita oggi E' vero neanche una ancora No una ho vinto Una è una Però Dai Corvo gioca Grazie No dai Marco gioca Va bene non gioco allora perché non ce l'ho il colore Ma lo stai a sentire E' Franci peserai 100 kg solo di pere Amor Era una cosa molto volgare da dire Però Però è così Dimmi gatto Bella la Franci Ma lo stai a sentire un documentario Su come gli egizi gareggiavano con dei cavalli Fatta Lo voglio Bello bello Ma i documentari sono sempre belli comunque Ma te lo guardi tu il documentario brutto scena Ma perché dovete essere dei fatti idioti Ma capite la commedia rosa Voglio guardarti i documentari Ma si piuttosto che la commedia rosa è il documentario Quindi rassi il crolo stasera Fatta E ridisco Vabbè non guardo niente io stasera Guardo flash soltanto Ma perché Ma scusami Sei un gran maleducato Perché noi i film del cazzo Quando li vuoi guardare li guardiamo Non ho mai proposto niente io Me ne sbatti i coglioni Marco Siamo amici Ma sbattiti le balli E allora proponi E proponi insomma Ma io non è che E no non è che tu offri qualcos'altro in alternativa Dici no allora io non vengo Ma perché non ho Netflix sotto mano adesso Perché non ho due schermi Dammi dopo il tempo Ma perché non hai Ridley Scott Non hai Ma pazzo Guardatelo mi guardo flash io Ma perché Ma guarda qualcosa Ma voglio vedere la commedia rosa Perché devi essere un associato Marco ti caco in gola Aspetta questa mi piace Questa mi piace A me no Andava Tutti quattro Pensavo peggio Mi ha ridato le mie carte comunque Per la cronaca Ah è giallo No sono me Non sono in pari con armi Terrone USA Ma dai Rigioca Agliezza Fammi vedere cosa c'hai Eh c'avrà le blu Deficiente E ti pareva Ma Glieder non ha mai vinto Poveraccio Ma hanno già vinto Ma che cazzo dici Ha vinto prima Toh ciupatele anche Devi conservartela per Glieder Quando cambiavamo il giro In orizzontale E come faccio Te la lancio addosso Cosa faccio Eh ti vatto le mie carta trappola Vinci Ma dai Va bene basta chiedere Vedi Adesso l'ho vinto l'altro Ma è colpa di quel deficiente Ho proposto O tu danni un mistero È vero È andata bene Bravo Bastardo Bravo Quanto era bello O tu danni un mistero Dai per favore Un'altra medaglia No Basta che non è una commedia rosa Fate quello che volete La commedia rosa La guardate voi I vostri parenti Ma perché Adesso mi dirci perché Perché non ci vogliamo No No A me io già viio Ogni volta io vinto Non dirò mofo Come si dice quello lì che ce l'hanno su Sessista al massimo Con lo scotch No mofo Vuol dire che Non ti va di esprimere i tuoi sentimenti Fai il tutto il maschio No mofo vuol dire che È in paura degli omosessuali Eh no no Infatti lui fa tutto io Ma perché sono arrivati F'argomento Perché sono finocchio Che guardo le commedia rosa E guardi Ho visto changeling Che non è una commedia rosa Cazzo è changeling Non è una commedia rosa Ma è una cosa che Tira fuori tutti i tuoi sentimenti E mi sono anche commosso E non ho voglia Di vedere una commedia rosa Però adesso se permette Bravo Ramonza Battimo Ora digli qualcosa Perché secondo me Questo qui sta diventando Una commedia sexy stasera Allora dai Il film La commedia sexy Ma neanche quello Non era quello No Quello era sexy And I know it Non mi ricordo Era un film italiano Commedia sexy Non mi viene C'era Sicuramente Pippo Franco C'era Ostia non è così vecchia Commedia sexy No commedia sexy Commedia sexy Ti provo Eh va bene Riccate A Non me le ricordo Te sono deficiente scusa Non me le ricordo Una rossa e una rossa Era con Paolo Bonolis Dicono commedia sexy E' un film E' un film Comunque Per tutti quelli che stanno Continuando ad elencare film Vi siete accorti Che state venendo Bannati uno dopo l'altro Sì E io non ho capito Perché dovrebbero Consigliarci loro Poi Ci abbiamo già Il film scelto Eh infatti Lo guarderanno stasera Loro Marco io ti spesso le gambe Porca Ti cambio la password Di Infinity E' fastidioso Eh io pesco E io vinco E chiudo la finestra Ah così Era proprio compreso Nella vittoria Amica Non poteva vincere Se non chiudeva la finestra Era proprio un pato solo Sì 10 minuti Dai Ma come altre 5 Se vanno avanti così Dai che ho la pizza da mangiare Fammi sistemare Bravo Mi arrivano al sedere Sì Con l'aria Con il compressore Ah E poi non dite bannato In chat Che poi la gente Impazzisce Perché sono tutti scemi Ma già Che non sa la differenza Tra bannato e chiccato Perché ho le carte brutte Ed è tutta colpa vostra Comunque Moro Che ha detto bannato Perché è bannato Non è vero Non è vero No è bannato Ma si No è bannato Non è per me bannato Ma non dire Che poi dopo Pensano storto Invece In realtà è così Anche chiccato è un calcio nel culo Bannare e bannare Moro da sempre Zitto è scemo Se non sei terrifying Mamma mia Moro merda Che poi cosa ci fai qui Mica stai giocando Eh dovrei No Che cazzo vuoi? Questa è mica la tua live È la mia live Stiamo chiccando E infatti ho dovuto dirlo Perché Moro è scemo Sono così va Che stia Che quanto ho vinto Che bello E beccati sconove Si sistemano Si guardano il loro Brigitte Bardot Io Sera Elena Santarelli Comunque nel film Allora la guardo Ma Santarelli mi sta simpatica Non è vero Ti piacciono le sue pere E anche Mi piace anche esteticamente Però mi sta simpatica L'ho conosciuta Siamo andati a scena Si somiglia un po' Potrebbe essere tua zia Ma Nero Che cazzo è Ma papà Stavo vincendo Stavo Io no Caga merda E me ne spavano le balle Guarda è l'unico che ne ha meno adesso Pure Eh si Senti come spingo E ora pesco però Mamma mia che vristina Che delusione Che mi porti Un cuoricino Molto fine Cosa ho detto? Non so Che cazzo era quella? Copia Ah Io ripesco Ma non ricordami cosa ho detto Che merito molto fine Ma non so cosa Io secondo te mi ricordo un cazzo Io Sei uno strontice Ma sei inutile proprio Io non vi sto caccando Questa è la mia live In realtà La sto facendo io in disparte Con voi in sottosondo C'è ragazzi Per capirci eh Sì Siamo veramente pazzi Sta mostrando le sue carte E saranno delle robe incredibili Credo che siamo sempre mostrati Visto che sto stremando Ah Marca un più 4 Grazie per avermi lo scritto in chat Grazie esatto Non è vero Sono anche scemi Desi ci siamo fatti la Maratona dei Pirati di Caraibi Quindi Sì Io volevo fare quella dei film Marvel Anche il Signore degli Anelli Ci mancano quei due Film Marvel e Signore degli Anelli Ma lui ha proposto anche Il problema Eh sì Ma quelli non L'abbiamo trovati da nessuna parte Eh Mancano Signore degli Anelli e Marvel Quei due non l'abbiamo mai fatta completa La Maratona Devo comprare Il DVD Eh Il problema è quello Dove cazzo vai Cioè Se Netflix li avesse tutti E che maledetti loro Non ce li hanno Bravissimo Ramonza È uno Che vuoi da me Ramonza Guardate una commedia rosa Dai Come si chiamava Lo scordato Lo scordato Cos'era però È un'ottima annata Quindi parla di vini? Sì Ah Parla praticamente di un broker Senza scrupoli Amerigano Che gli è morto un parente Non mi ricordo chi Che dispiacere In Francia E questo parente Gli ha lasciato in eredità La La vigna La La fattoria Della robbia La lausella E lui va lì E poi dopo Si scioglierà il suo cuore Vabbè Di broker incredibile Era sempre Avete fatto in Italia Tutti a me Sono otto film Due ore 8 16 Otto film Quali scusami? Harry Potter 25 ore e mezza No No C'ho il cofanetto Guarda Andrebbero essere Sulla ventina di ore Fai due ore e mezza A film E magari ha tagliato Non so No Di più Se l'hai durato 25 Hai visto la pubblicità? Tutti i trailer Beh si c'è aggiunto anche Ah ma magari era la versione estesa Non so se Cioè quindi C'è anche qualche animale fantastico Il signore dei vitelli Ti ricordo che C'è anche l'Hobbit Ah Ore e ore in più Di contenuti Esatto Guarda Stai fermo con le mani Porca vacca Che palle Io non voglio fare quelle bombone Ah ho fatto una pausa di signore per dormire E vabbè allora Stai mica una maratona quella Esatto Emo Cosa? Emo A me? Sì Ma non ho capito neanche quello che avete detto Però anche tu Anche tu Eh va bene Non so sono triste la Monza E Corvo stai fermo con le dita Mark Dipende tutto da te Mark No Non ho niente ragazzi Mark ti spaccolo la fa... Mark Se tu ti facevi affari tuoi Potevi fermare e realizzare un turno Eh E come scusa? Eh perchè ti giravo... Cambiavo giro Ma che ne so io What's again? Non mi interpelli Interpellami Mi cazzi mi interpello sei un vigliacco Ma cosa? Saluti dall'Irlanda tra l'altro Ah bene Non so perchè vi è uscito vigliacco Esatto C'è ma a caso Sei un vigliacco Pusi l'anime Io guardo gli anime Come? Ah bene ma inizio sempre io Change Eh vabbè Eh Lorenzo non sono per tutti ovviamente Sono preparati i fini No Ieri Potter Ti neanche a me ha fatto il partiere Anche se lo ho recuperate adesso Guarda Ieri Potter li ho visti adesso tutti Perché quando erano usciti io ho guardato i primi tre al cinema E mi ha fatto cagare tutti e tre E visti adesso Ho sbagliato! Ho sbagliato! Ho sbagliato! Hai rimesso il colore sbagliato Nooooo Hai rimesso quello che c'era Grazie Eliezer Hai fatto un save all'ultimo minuto E io scusami devo prendere l'autocamata Ma tanto ormai Sì da me frega Chi è? Vabbè me ne sbatto l'importante che non sia più giallo Ho sbagliato Eh to Ah Credo che possa ribattere perchè non sta dando le carte Io non posso ribattere No Vendicati Mark vendicati Mi vendi Allusi dall'Austria anche io da quanti ci siamo andati dall'Istero Eh sì La potenza dell'Internet Eh sì Oh mamma mia Che collega tutto il mondo in una rete Madonna quando io ero giovane Non c'erano queste diavolerie tecnologiche Questo è vero Contro un logorio della vita moderna Non c'ho carte Ah No solide quella scena lì fa morire sì Ma non mi piace Quella Esatto E fa morire proprio perchè lancia un incantesimo che uccide Non ce l'ho Ma quanti? Eh non ce l'ho Eh non è Non ho letto il trenino vale come estero Poi mi sono corretto la vista Ok Tra una settimana esatta io ho il pene di Marco in mano È vero? Non è vero Non è vero Kvristina ti stai ubriacando eh Ma quello è a uno? A parte il fatto che cazzo vuol dire bere il cinar che è fatto con il coso Col carciofo Col carciofo che fa schifo al cazzo Col carciofo è buono però il cinar non l'ho mai bevuto Dai un'altra l'ultima che il gatto ci deve due minuti Dai È vero Beh tratta un po' di più però vabbè Ne prendiamo due No ho sbagliato Rinvitami Eh aspetta uscite cambiamo il Eh ma non facciamo Eh ce la facciamo Scusa Ma sì ma sì ma facciamola Stamattina mi sono preso 7-8 minuti Perché a Troy non finiva più Sì vabbè perchè lì trovavano niente gente Cos'hai fatto stamattina? Ho aperto i culi Bravissimo L'ho già creato Sì è per quello che Volevo uccidermi in PlayerUnknown's Ma ero talmente pro che Anche cercavo di farmi ammazzare E ci ammazzavo tutti Niente era morto Scritto LOL E però soprattutto il sex appeal Ma ho fatto anche un pro lol Che power Hai caduto tutto Merda Aiuto Chiudi quello spinner Mettiti nel culo lo spinner Scemo Senti che casino cazzo Dato mio Quanto casino Scusate Era una cascata Questo era un coglione A me è caduto tutto Lui è un deficiente Che l'ho successo Stavi quasi per stimolare la diuresi con quel rumore Non ero io solido ragatto Ah Scusa che fresticchia Eeeh Gatto Ah perché avevo citato contro il logorio Perché dovevo scegliere io? Eh così Perché ho citato quella come prima cara Contro il logorio della vita moderna Non tocca a me Figuro E ricorda Ma ancora me Ma scusa Eh no Non lo so È l'unico che si dispiace di girare Come siamo messi con la posizione Ah un bacio a Mark Eh non ho capito C'è stato un giro Ma che twist È un altro giro Perché stai giocando con lo spinner Un altro giro Eh sì Coglione Bellissimo lo spinner Eh dipende Franci Dipende dallo spinner Io ne ho due Maaaaa Vogliamo giocare o no? D'accordo? Così accanto Vuoi giocare o no? Vuoi giocare sì o no? E questo era Beh Gabri Ponte Bravo Marco Senti Doppio spinto Eh sì Ma l'altro non fa rumore Perché l'ho oleato Mi hanno detto che non va messo Nessun tipo di grasso nei cuscinetti Io non ho messo niente E hai fatto bene Potevo Ma non lo feci Io l'ho fatto E me lo sono inculato Quindi mi sono comprato uno nuovo Ed è Meno bello esteticamente Tieni le mani a posto Mark Non tieni le mani a posto Eh scusami Eh questo è Oh vennero mondo Come me l'ha urlato bolla No no Pepe Milo sta per Fermignano Che è dove è vivo Preghi Ma E moro stasera la secco E' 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 secco Ma non c'è il verde E' secco Infatti Senti come spinna E' niente Oh Monocromatico stasera Oggi va bene spazio morto che... beh è curioso poi non l'ha detto non c'è gioco di briscola si ci sarà sicuramente non mi seguono non mi seguono io sto pescando all'infine oh finalmente guarda ciao ciao chi va sei uno sfigato ma chissà è una gioco perchè non ho nient'altro se no arrivo a 200 carte 200k prossima di patchfinder domenica alle 3 e un quarto come sempre rigorosamente anche se non dovevo la faccia mi pincina pincina bocca più piccolina guardate non dovevo lo sapevo sono sempre piste sai chi è? parlerò di will ma che dispiacere mondo di mario hai fatto di spinnare coglione? no allora l'ho detto uno l'ho detto credo abbia rosso e no però e perdonami se ti è possibile bastardo devi cingiare ma non lo posso fare non lo posso fare il tuo anno è fragile non posso cingiare ti do questa andiamo e vince vado a pisciare bella ragazzi vi lasciamo alla live del gatto sul blue resist e noi come al solito a domani mattina con darksoul esatto io adesso vado da gatto a pisciargli nella live che sapore domenica passaggero d'italia monza in realtà è tutta bloccata che culo tra provato a pisciare anche io adesso quindi niente a domani a domani bella a tutti bella per voi